Sa fer trwaziem fwa. Inn osi, kouma ou kone, fer lafouy kot mo bann paran. FIU inn apel mo mama, inn apel mo belser, inn fer lafouy kot mo frer. Inn met enn provizwar, kot zot pa gagn kwiv kot mwa, me zot met enn provizwar, deziem lor email. E azordi, ki Premie Minis ti fini anonse dan so komite santral, ki pe swiv mwa de pre, li pe swiv mo dosie limem, e zordi, mo retrouv mwa avek enn nouvo sarz provizwar. Antouka, zame dan nou demokrasi, nou'nn desann osi ba. Zame, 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 zame. Ek mo pa kone, malgre tou sa reprezay la, mo pa kone kisannla li krwar li pe intimide la. Parski, kanmem ki li fer, nou pa pou aret nou konba, ki mo'nn dir, ki enn konba nob, pou gete kouma nou kapav ed nou pei. Ou pou remarke ki pandan enn an, depi ki mo'nn kite, ki mo'nn denons sniffing, zame mo pa'nn fer enn kou ba, zame mo pa'nn al koz lor bann zafer personel, zame mo pa'nn atake dan enn fason kot li fer laont. Me zordi, kot pe arive, pe kontigne fer bann zafer san prosedir, kouma Madam Boolell inn explike. Premie fwa mo'nn tann dir, apar tou bann lakinn ki ena dan search warrant la limem, ki bann ofisie MRA tou inn vini. Malgre mo protestasion, zot inn anvi fer search la. Malgre mo protestasion, zot inn les bann MRA officers rantre. Mo'nn demande ki sarz ena kont mwa, kifer pa aret mwa. Pa'nn dir mwa ki pe arive. E kouma ou kone, mo tre, tre respektie de bann institision. Laplipar ditan, mo pa'nn koze, parski mo panse bizin respekte bann institision. Alor, azordi, mo pa pe koz lor lanket la, parski mo pe koz lor lafason fer ki pe arive. Antouka, pa sa ki pou intimid nou. Nou, nou pou kontign nou travay. E zordi, inn met enn sarz ki mwa, mo pa gagn konpran, conspiracy to defraud Mauritius Telecom. Mo pa konpran ki ete sa sarz la. Me, par kont, mo kapav dir ou enn zafer, mo ena at ki sa lanket la pran dan lakour. Parski Misie Pravind Jugnauth e Madam Kobita Jugnauth pou bizin vinn dan box, e mo ena inpe zafer pou rakonte. Alor, mo ti a bien kontan sa lanket la bouze tre, tre vit. Les mwa ena kit kestion pou mwa. Enn ti teaser lor bann zafer ki ou ena pou rakonte. Teaser, non. Mo pa anonse avan ki teaser pou ena, pa pou ena, parski kouma mo dir ou, ena enn lanket, mo bizin respekte lakour. Alor, li pa bon ki mo dir li an piblik, me par kont, ou pou kapav swiv bann deba dan lakour si bann la amenn sa divan. Alor, zot pe sey tou pou sey diskredit mwa, sa ki zot pa realize, mem si li diskredit mwa zordi, lepep nepli anvi li. Ek mo pou dir ou enn zafer spiritielman, parski pa gagn konpran ki pe arive. Avan perdi pouvwar, Bondie fer ou perdi latet. E se seki pe arive. Alor, mwa, mo panse ki ena bann gran sanzman pe vini. Ariv seki ariv mwa, mwa, mo pou ed mo pei. Deza, mo ti dir de le depar, e mo redir, mo konsians kler, e mo osi mintenir, parski pe kontign met bann zafer dan lagazet. Zot ena bann kamarad ki zot pe kontign met bann zafer ki fos. Li pe kontign dir ki mo ena kont, mo ena sesi, sela, ki mo ena, mo pena, mo pe dir li ofisielman devan tou lapopilasion. Zame mo pa'nn fer okenn biznes ki an konfli avek Mauritius Telecom. Biznes mo'nn fer. Pena enn biznes ki mo'nn fer ki an konfli avek Mauritius Telecom. Zot ena tou mo kont, zot ena tou kont konpagni, zot ena tou. E zot pe partaz tou ant zot mem. E sakenn so tour pou vinn aret mwa, pou met enn sarz provizwar. Mwa, kanmem ki zot pou fer, mo pou kontign mo konba pou ed nou pei, e mo panse, maximum li ena 1 an, 12 mwa, 13 mwa, komie li ena. Me larou pe tourne, e nou pou gete pli divan ki pou arive. Ena pret non osi. Pret non la, ou kone, lor sa pret non la osi, li interesan parski bann la, efektivman, dan ka ki ou'nn swiv dernie fwa, bann la dir ki ena bann pret non. Savedir si ou konn enn dimoun, li vinn enn pret non. Dan sa ka la, si bann la reservi sa lot kout, dan lakour, devan lakour, la mo pou dir, be, kisannla konn kisannla. Sa osi mo pou dir. E la bann la osi bizin defann kisannla zot pret non, pa zot pret non. Alor, ninport kisannla kapav fer akizasion, 1 an inn pran pou kwizinn enn zafer. 1 an, plis ki 1 an, pe pran pou kwizinn bann zafer kont zot bann adverser politik. Zordi, bon, sa se lor kote sa ki bann la pe fer, pli inportan an term lapopilasion, setadir nou tou. Ki ariv mwa, pa ariv mwa, li segonder. Sa ki inportan, se ki eski nou anvi viv dan enn pei kot inn ariv sa nivo diktatir la? Mwa, mo dir kategorikman non, mo pa ti a kontan sa pou mo zanfan, se akoz sa mo pe fight. Mo pa ti neseser fight. Si mo pa ti fight, mo ti al trankil, mo pa ti pou gagn sa problem la zordi. Me si ou ena konviksion, kanmem konbien problem vini, mo pou fight. E mo pou tenir mo parol devan tout lapopilasion. Mo pou ed lepei. Enn kestion politik, ou lans le One Moris, me derniereman, nou pa tro trouv ou, eski ou an retret politik, ouswa ou touzour prezan? Li enn tre bonn kestion. Ofet, li enn kestion tre pratik. Mwa mem, mo pa ti estime. Ou kone, bann-la inn friz mo bann kont. Mo ena apepre enn kinzenn let depi MRA ant mo madam, mwa ek nou bann konpagni. Mo ena FIU. Mo ena bann kes ki mwa osi mo pe bizin mete. Mo ena MRA, mo'nn fini dir, tout sort kalite institision. E kan li friz ou kont, vedir ki mo pa'nn realize ki mo bizin restriktir mwa. Alor, li pe pran mwa enn tipe letan, parski mo premie priorite, se mo bizin kapav nouri mo fami. Kan fini friz tou, be, ou bizin restriktir ou. E mo pe bizin servi boukou lenerzi pou mo remet bann zafer an plas, pou mo kapav sibvenir a bezwin mo fami. Mo dir ou enn zafer, kanmem ki adverser politik, ena bases ou pa rantre. Ou pa tous lafami, ou pa tous lakaz, vini dorm a home. Sa ki pe fer la, les li tande sa ki mo pe dir. Mo pe dir li zordi. Atann, to abitie dir atann gete, atann to pou gete to osi. Sa mwa mo pe dir devan piblik. Kifer pe bizin atann? Parski si ou koze aster la, ki pou arive? Li ramas ou. Li remet ou andan. Li gagn letan sanz so bann zafer. Dimoun pe dir, be kifer li pa pe koze, kifer li pa pe fer? Mwa, mo ti pe anvi konstrir kote pozitif. To anvi atak lafami, to anvi desann, mo pa pou desann mem nivo mwa. Sa mo les karma fer. Selman, kan pou ariv ler, mo pou konbat avek tout lakonviksion ki mo ena, avek tou leker ki mo ena, pou fer dimoun konpran. Li pa personel sa, mem aster la. Malgre sa ki li pe fer, li pa personel. Nou pa dakor ek so fason ki li pe kondwir lepei. Nou gagn drwa, nou gagn drwa fight pou enn lot lide, enn lot fason fer. Li pa personel. Ziska ler, zame mo pa'nn rant dan so bann zafer personel, oubien al dir bann zafer ki, kouma dir, vreman personel lor li. Mo pa'nn dakor lor enn zafer, mo'nn sorti akoz sa zafer la. Me sa nivo rantre la, to'nn bliye kan to pa pe kapav sarye to tifi, kisannla inn sarye to tifi kan inn tom san konesans? Sa kalite la, ou bizin konpran ki ena enn diferans ant enn konba politik ek enn konba personel. E li pe kontign fer sa vinn personel. Pa reponn mo kestion. Ou an retret politik? Retret non, mo'nn dir ou ki mo pe bizin restriktir mwa. Bruno la, nou pe travay, mwa mo pe travay lor enpe bann program, et cetera. La mo pe travay plis administratif. Li pa posib fer toulede anmemtan, mo dir ou fransman. E otan ki mo ti a swete, mo pa pe kapav fer toulede anmemtan. Alor, mo ena ankor enn ti moman pou restriktir mwa. E apre, nou ava gete. Misie, si ou fek dir ki si sa kes la pran devan lakour, le Premie Minis ek so madam pou bizin reponn. Eski ou panse bann la temwin dan sa kes la? Dan ki fason? Mo pena okenn dout zot pou bizin temwin. Dan ki fason zot liye? Sa li konsern kes la, mo pou respekte lakour ek lanket. Akoz sa mo'nn dir. Me zis pou ki demin news la pa dir zis sa ki bann la anvi dir, ninport ki zot dir, dan lakour pou tann laverite. Ou pe lans bann teaser la? Non, li pa enn teaser, li zis enn verite, parski ou kone, kontinielman ou gagn atak, enn dimoun ena enn reaksion. Mo reaksion pa personel, mo reaksion se pou defann mo integrite ek mo repitasion. Mo redir, zame mo pa'nn fer okenn zafer ki an konfli avek Mauritius Telecom. Bann la pe look look dan bann kont, e bann la pe trouve, hein, sa kot sorti, sa kot sorti. Depi enn an pe rode, sa kot sorti, sa kot sorti, sa kot sorti. Ou anvi kone kot sa sorti, be si ou amenn li dan lakour, ou ava trouve kot sa sorti. Li pa ti pli fasil pou explike kote sorti? Non. Sa bann eprev la? Non, non, se pa sa zot lide. Li fini explike, Mare. Ofet, li fini explike. Me zot pa satisfe. Zot pa anvi fer sa zafer piblik la, zot. Zot pa anvi enn zafer plis kriminel. MRA, mo'nn fini explik tou, zot ena tou. MRA ena tou, FIU ena tou. Enn kestion politik. Wi. Derniereman, lesikie politik an ebilision, tou bann parti, ena parti fer lalians, bann parti extra-parlimanter pe fer lalians ant zot mem, plizier parti pe rezwenn. One Moris, ki so direksion? Li zot al tousel, pe koz ek lezot parti, kot zot pe sitie zot? Alor, One Moris, so pozision bien sinp, li mem pozision ki Bruno, individielman e mwa, individielman e nou, toulede ansam, nou'nn dir depi le depar, nou pa'nn sanz nou pozision. Nou, nou pe konstrir, nou pe anvi gete ki direksion ki lepep anvi pran. Akoz sa ki nou ankor pe konstrir, parski ou kone kan ou pou vini, ou pe propoz enn zafer. Premierman, bizin enn eseans. Dezieman, ou bizin enn program, enn lide. Ki pou vinn dir? Ki lalians pou fer? Ki pa pou fer? Pou nou, sa ki inportan, se pa lalians, Se pa kisannla pou al ar kisannla, et cetera. Sa ki inportan, se enn, ki ena enn program pou gete kouma pou ed pei, epi enn kondision sine qua non, sa gouvernman la bizin ale. Alor nou pou fer sa ki nou bizin fer pou ed sa gouvernman la ale. Li pa enn zafer personel. Li zis enn konba politik, kot nou pe dir, nou pa dakor ar fason ki pe fer e pe zer pei e kot lepep pe soufer. Ou pa kapav, kan lepep pena manze, ou pe dir mo pou met metro dan lenor. Ena bann priorite, nou bizin kone kouma pou servi nou kas. Alor, nou pa ankor koumans exprim nou piblikman lor boukou size, parski nou dan enn mod de konstriksion. Kan nou dir enn zafer pa bon, nou osi bizin dir ki nou kapav fer nou, ki nou panse bon. E kinport kisannla pou pran nou bann lide, kinport kisannla nou pou al donn koudme apre, pourvi ki ena vre sanzman. Si pena vre sanzman, nou al dormi lakaz. Ki li Bruno, ki li pou mwa, li parey. Enn dernie kestion. Revinn lor bann ofisie MRA ki vinn fer search, vinn dir ki ou pa trouve kifer, ou avoka si vinn dir sa, kifer zot bizin vinn fer search e kifer zot bizin fer search a ou domisil. Eski ou panse yer ti ena enn sit ki ti, pa yer linn pibliye, me yer inn aparet dan Internet Moris, ki inn pibliye bann foto de ou lakaz, mo krwar enn arsitek sidafrikin. Ou panse se akoz sa ki bann ofisie MRA ki inn fer search la? Mo pa kapav dir ou kifer zot inn fer search, sa ki mo kapav dir ou, de zafer aster lor MRA. Premierman, nou inn fini servi enn mise en demeure MRA yer, zisteman pou bann la pa pas par ti laport pou vinn fer ninport kwa, parski kouma ou kone, lapolis ti pe rod fer sa, nou'nn met enn kes lakour, nou'nn gagn kes la pou dir lapolis pa kapav vinn fer enn valuation dan nou lakaz, pou nanye, pou nanye. Pa kan ou deside, ou desid pou fer enn valuation. Alor, kan sa inn fini, nou trouv MRA pa'nn pas par nou, pe demann sertenn kestion, mo bann plan lakaz, a sindik e dot institision. Alor, nou fer enn mise en demeure a MRA. Anplis de sa, les mo dir ou enn lot zafer ankor. Avan ki demin, bann la fer tam-tam dan lagazet. Bann la, MRA inn avoy mwa enn let ki dir ki mo ena kat kont a lexteryer e ki mo pa'nn deklare. Alor, mo pa kone kan inn fini planting, inn fini freezing, se kouma pe koumans plant kont, parski zame mwa, personelman, mo pa'nn ena kont andeor. Biznes ek kont ki ti ena deor, inn fini deklare, inn fini ferme, e an tan e lie, zot pou konn plis detay lor la.